Calamaderas. Calamaderas. Kapag mata nilang eh. Si Zoe na. Lumulog si Zoe. Uy, maray ikaw eh. Smell the way. Kambal mo eh. Uy, kambal. Ginawa eh. Kambal yung mata eh. Ito ba ka na? Ano ba? Oo. Sure man siguro ka eh. Sa imuhang past life. I-open ko. Nahubos ka more. Wow! Grabe ka sticky, Uy. Itaas lang. Kay mapalitan na sa sod sa kante sa waiting area. Wow! Tinidor. Kuha tagwa na gina ni rice. Ay, rice. Mo ka sa kamot. May pausa na. Ano tingnan mo. Luay pa to sa aba. Dami. Ano ka? Sila balik o kalamay. Iana lang. Iana ba? Yeah. Na. Sige. Ay, sorry. Hindi mo babaw. Baga may bi. Dahil na hinay. Sige. Tanong si Zoe. Sakto na nawe. Oy.